Таланах киһи бу олоххо суолун сатабыллаахтык тэлэр. Кинини үлэ даҕаны, ситиһии даҕаны батыһар. Бүгүҥҥү саха сатаабата суох биэриигэ биһиги эһигини кытары Олимпиада Колесованы билиһиннэрэбит. Кини ырыа айааччы, мааны куоластаах уонна иистэнэр чуолаан этэрбэс тигээччи буолар. Үтүө күнэн Олимпиада. Үтүө күнэн. Аха. Дьэ, бастатан туран, бэйэҥ тускунан кылгастык билиһиннэрэргин көрдөһөбүн. Кимтэн кииннээххиний, хантан хааннааххыный уонна оҕо сылдьаҥҥын төһө иистэнэр, ыллыыр этигиний? Мин Уус Алдан улууһун Бэрт Уһун нэһилиэгэр кииним түспүтэ. Кыра оҕо сааһым сайылыкка ааспыта. Дьиэ ис-тас үлэтигэр үлэҕэ сыстаҕаспын инньэ гынан. Уонна оскуола үөрэнэр сылларбар Дьүкээбил ансаамбылга дьарыктаммытым, ыллаан, үҥкүүлээн салайааччыбыт Протопопов Николай Николаевич этэ. Онтон улаатан кэргэн таххан бараммын Бүлүүгэ кэргэним эдьиийэ Августина Егоровна аан бастакы түүлээх бэргэһэбин тигэргэ үөрэппитэ. Кини сүбэтин аматынан кырса маҥан бэргэһэни тикпитим. Якутяночка диэн. Ол онтон ыла эн түүлээх кыһыстан киирэн барбытыҥ да Олимпиада отчутугар? Оттон оннук курдук буолан таххар. Онтон 2009 сыллаахха корка көһөн кэлбиппит. Онно буоллаҕына кэргэним тетята Татьяна Павловна Сардана фабрикаҕа үлэҕэ ыҥырбыта. Онтон да бу унтуу тигэбин. Бэдьэ күн бүгүн бу этэрбэс тигээччи сэдэх идэдиэх көһөпти. Урукку кэмнэргэ дьэ биһиги эбээлэрбит иистэнэр эп буоллахтарына билигин бу манан дьарыктанар киһи аҕыйах. Онуоха бу үлэҥ олимпиада хайдах быһыылаахтык барарый? Аан бастаан туохтан аҕалынарый? Уонна төһөлбөх хардыыны ааһарый? Аан бастаан этэрбэстигин иннин ыскын талаҕын хэп. Тыһын өҥүн дьүһүнүн уонна буоллааны саамай сүрүнэ диэн били длина борса диэххэ хэп. Уонна кыһыҥҥы тыс буолуохтаах халыҥ, кини тириитэ халыҥ буолар. Уонна бу мин уопсайынан бу тикпитим тухары бу фабричный имитиини сөбүлүүбүн. Кини ыраас буолар, во-первых, онтон буоллаҕына кылааннаах буолар уонна түүтэ ыраас. Онтон ти этэллэр дии кыһыҥҥы тыс сылаас, онтон хайыҥҥы тыс тымныы буолар дииллэр дии. Ити төһө хөптөөх этииний? Ити хөптөөх этии диибин. Күһүн ордук били до 35 градусов диэн кэтиэхтэрин хөп буоллаа дии. Үчүгэй баайы хотугулуу ин билэлээх иһин кинилэр именно оннук кэтэллэр. Ото кыһыҥҥыларын кыһын кэтэллэр. Сеп, аха, дьара түүбүтүн таллыбыт, онтон дьаһалгы. Түүбүтүн талан бараммыт, бу маннык сыантырын ортотун бэлиэтиибит. Бэлиэтээн бараммыт, бу маннык шпаргалкалаахпыт. Бу шпаргалканан уруккаттан тобу лекалам урукку Наталья Васильевна биэрбитинэн сылдьар маастарым этэ. Кини маннык тигэҕин, маннык быһаҕын диэн барытын кини үөрэппитэ Хартаана фабрикаҕа. Уонна бу маннык хайааммын размер таһаарабын. Холобур, 36-37 размерга 10 тыстан сөптөөхтүк тахсар буоллаҕына, 38 размертан үөһэ кини хотото кэтит буоллаҕына, үчүгэйинэн 12 тыстан таххыбыта ордук. Били маннык оһоҕо сытыыта эйин барыта онтон тутулуктаах буоллаа дии. Тирии аата тирии, маннык үчүгэйдик таҥастамматах тирии быһа баран хаалыан сөп. Туоҕа тириитэ да хайдан хаалыан сөп хайдан хаалыан сөп хин биир таба барахсан кыпкыра дии атаҕа эмиэ хиппинигес уонна бу маннык өчө төһөлөөх эмэ бу растяжканан били тэнитэ буоллаҕа дии тимиллибит тириини иһин биир бу курдук маннык тэнитэн биэрэҕитта аха тэтэнтэн көрдөрөххө олимпиада Маннык күскэ баайдык үлэлиигин. Тиритэ хорута диэбит курдук. Онтон бу туох диэн ааттанарый бу инструмент? Бу инструмеммытын растяжка диэн ааттыыбыт. Бу хаттаан оҥон Анатолий диэн дядя оҥорон биэрбитэ миэхэ. Бу маннык талан быстыбыт, тыстарбытын бу быспыт туохпун көрдөрөбүн. Бу передога уонна буллаҕына бу мантайбытын буллаа дьэ маннык туохтуубут. Основкалыахтаахпыт. Ол аата маны түүтүттэн маннык көҕүрэтэн биэриэхтээхпит. Кини үчүйдүк хыттын диэнди. Ону маннык туохтаан кыратык түүтүттэн маннык көҕүрэтэн биэрэбит. Бу анал быһах буоллаҕа да түүлээҕи быһар. Аха, бу полотноттан оҥороллор. Тимир устар оҥороллор. Бу маннык гынабыт уонна буллаана бу утарыта сытыахтаахпытын эмиэ оннук эмиэ түүтүн көҕүрэтэн биэрэбит маннык. Түүтүн көҕүрэттэхпитинэ тигэрбитигэр табыгастаах буолар да? Тигэрбитигэр табыгастаах уонна буоллаҕына үрүнэ диэн кини сытыыта үчүгэй буолар. Сытар. Аха. Бу аны туран туран тигэн бараммыт шүйдүк тухтаа хыттын диэммит бу шоппутун растяжканан хытыран береп эми. Оччоҕуна бу массыына тигэбит уонна дьэ бу сиикпитин эмиэ маннык сытар сытыыр баттаан киирэн барабыт да. Аха. Баттаан киирэн барабыт. Тиктибит, онтон тиген бараммыт аны билэбитин билэбитигэр киирэбит түһэр. Билэбитин буоллаҕына бу клиент бэйэтэ аҕалбыт билиэтэ. Аха. Уону маннык тигиллиэхтээх билэбит сөп баата. Уону буоллаҕына биһи маннык кини баҕатынан или маннык аллараа эбэтэр маны үөһэ үчүгэй баата маны именно отой норка кутуруга эрэ барыахтаах. Манан маннык киэргэтэн оконтовкалаан биэрэбит. Сеп, аха, онтон халгыы дьэ мастарга угар угабыт диибитин дьэ Олимпиада. Сигиллибитин кэнниттэн. Кэнниттэн аны тухпат кылаат тигебитсин. Ис биэтэһэ. Ис биэтэһэ. Онно ханнык материал барсар дьэ? Ис биэтэһигэр. Бу маннык хас эрэ барыһыннаах аха туох сукуно материал. Бу сукунуоҕа буллааны ис өттүтүгэр буллааны маннык плащевой материал тигебит. Аха. Маны дэлби үүрдэбит маннык туох даҕаны туруор гына да. Уонна бу маны тирии тигэбит аллараа өттүтүгэр. Элэйбэтин диэн буоллаҕа дии. Аха, тилэххэ элэйбэтин диэн. Сөп. От итиктибит. Онтон буоллаҕына, дьэ, унтуубутун буоллаҕына барды холбоон бараммыт, аны маннык правила диэн мас баар. Бу манна дьэ бу размербытын көрөммүт кини төһө кэтит сотолооҕун, төһө кэтит подъемнааҕынан, төһө уһуннааҕынан бу маннык правилаҕа тардаммыт көнөтүн көрөбүт. Кэннэ эмиэ көнө буолуохтаах барытын маны тоһоҕолуубут. Мин тоһоҕоннон эрэ туттабын. Синньигэс тоһоҕоннон. Уонна үс-түөрт күн курдабыт. Ону бу шпаргалкаҕын туһанар буоллааҥ дии бу сото төһө размербын клиеним атаҕын. Үс-түөрт күн турар, онтон дьэ этэрбэспит бэлэм буолар. Манна туохтаҕаны килиэйигин туттубаккыт Олимпиада? Мин мин өттүбэр холобур туттубаппын килиэй. Эти обувщикка бардаҕына подошва тигиллэригэр онно тутталлар. Оччотугар дьэ бу этэрбэс тигиллэн тахсарыгар уопсайа аҕыс түһүмэҕи аһар эбитти, элбэҕи эбитти. Элбэҕи. Онтон эйиэхэ хаамай уустук түһүмэҕэ ханнык буолар Олимпиада? Миэхэ була бу правила диэҥҥэ тартааһыҥҥа буолар. Өссө иһинэн бу ис биэдэстээх, он таһынан нуоркалаах, барда маннык тардаргар хаймаҥныы сылдьар. Ол иһин хаймаҥнаабатын диэн буолнай маны тоһоҕонон дьэ туттараан. Иннин кырһыабай буолун, кэннэ ровно буоллун диэҥин отой тоһоҕонон туттараан. Онтон дьэ бу унтуу тигэргэ хаама хүрүнэ диэн бу маастартан күүстээх илиилээх буолуохха наадалаах дии. Уонна өссө ханнык качество ирдэнэрий? Туох диэххэ сөбүй? Усидчивый буолуохха наада. Хатаммата диэн манан бараан кэһиэхтааххын. Хатанымы хуоҕун хөп да? Хатанымы хуоҕун хөп. Отон вредный клиенттэр диэн бааллар баттан ол холобур онно хатанымы хуоҕун хөп. Онно иһин биир били оҥоробун диэбиккин хитэри тиһэҕэр тириэрдэҕим ба. Бу маннык мас атыланар дуу эбэтэр бу эһиги анаан оҥоттороҕут Бу маны устарга оҥотторобут аха. Оны түһэр барарый бу элбэх да хаайылыннаҕына алтан эрейин буолуо дии. 2-3 сыл буола-буола хаҥардан иһэбин. Элбэх да хаайылыннаҕына ачанар бөҕө буолааччы. Онтон дьахтар этэрбэһигэр уон тыс барар диэтиҥ дии. Онтон эр киһи киэнигэр хас тыс барарый? Быһа барыллаан. Ити буоллаҕына. Тыс араастаах эп. Ханнык оройуонтан кэлбитэ, ханнык дойдуттан кэлбиттэн тутулуктаах буллаа дии. Уонна таҥастааһыныттан. Бу сан тирии таҥастааһынтан тутулуктаах. Кини төһө тэнийэрэ, кини төһө уһутара диэбит курдук. Ол эр киһиэхэ эр киһиэхэ да уонтан таһаарыахха сөп. Киһи отото иһин син буоллаҕына. Эп дьэ, онтон дьэ бу тигэргэ биһиги туох наадатын көрдүбүт. Онтон дьэ ханнык инструменнар эссе этэрбэһи таҥастыырга наадаларый? Бу манна көрдөхпүнэ элбэхти. Бу маннык быһах кылаанныырдаахпыт. Бу манна бу паста гояны хатабыт тириигэ маннык кыбаан бараммыт. Ону маны туохтаан биэрэбит. Оны бүттүгэр бу мелкай туох дииллэр наждачка булла ди. Ону маны туохтаан биэрэбит. Сытыылаан биэрэҕит. Сытыылаан биэрэбит. Хыппаап буллаҕына ди. Молотоктаахпын. Уонна була бу түүт хирургическай инструменым түү химер. Бу манна сап иин кыбылынан хаалла барды маннык туттаҕын сөп. Тараах баар буолуохтаах түүбүтүн тарыырбытыгар тимир тараах тоһоҕо туурар. Уонна булана бу аҕыйах ыллааҥылы илииминэн тигэр этим. Уонна маны на пальчик. Бу манна буоллаҕына били тардарбар сабын быһа киирэр. Сүүтүк курдук буоллар буоллаҕа дии. Ата ми хүүтүгүнэн той туттубаппыт. Били аллараа бу туохтаахпын, эрэһиинэлээхпин халыҥ, онно баттыыбын. Хатар оннук үөрэммиппин. Онтон бу ньуоска туохха нааданы олимпиада? Эбэтэр сыһа киирэн хаалбытты. Бу буоллаҕына били хабым кудра болар буллаа дии манна солко хап буолуохтаах билиһэтин уонна онтуйан били кудраламматын диэмин арыылаан биэрэн. Сеп лайхаагын элбэҕэ эбитчи. Сеп дьэ күндү көрөөччүлэр эһиги этэрбэстигэ үөрэниэххитин баҕарар буоллаххытына остуолгутугар хайаан даҕаны маннык инструменнар баар буолаллара ирдэнэр. Олимпиадан тын дьэ бу этэрбэһи урут биһиги эбээлэрбит тигэллэрин саҕана иҥиир сабы хатаннар дьэ бу илиилэрин тигэллэр этэ дьи. Билигин эһиги ханнык хабы туттаҕытый? Биһи булана маннык билин восковой пропиткалаах маннык холка хап Бу хаста утахтаах маны араараҕын маны утаҕын. Арахсар маннык. Араараҥҥын дьэ инньэҕин. Иннэн буланы граненый булуохтаах төбөтө. Аха, онно утахтааҥҥын тигэҕин. Онтон бу илиинэн тигиллибит этэрбэс ордук уһун үйэлээх эбэтэр массыынаннан ду? Энтине туох диэн этиҥ этэлиҥ да? Этэрбэс үйэлээх туохтан диэххэ сөбүй? Кини таҥастаныытыттан бастакыннан да. Иккиһинэн буолана хайдах эн хараньыгын аргыттан. Харайаргыттан. Харайаргыттан тутулуктаах. Фабричная выдел имити выделкада кини антимолевай составтаах болар. Ол иһин антимольтан улаханнык, мольтан улаханнык куттаммаккын. Онтон те домашний имити буоллаҕына дьиэ киэнэ ол дьэһэрэхтээх. Сөп. Онтон дьэ бу мас эн тигэргэр бу массыынанан үлэлиир буоллум кэнники үс сылга диэтиҥ дии. Ону ханнык массыына бу тириини ордук үчүгэйдик тигэр эбитий? Бу Аврора GP 302 диэн үчүгэй диэннэр мастер көптөр хүбэлээбиттэрэ. Бу ылан күстээх, хэнилэх, бу маны ылан хүбэлээбиттэрэ. Араас туохха туруораҕын манна размерын оччоҕуна аха арааһын оччоҕуна били араас тириини бартын тигэҕин норка буоллун соболь буоллун бартын тигэҕин аха манна түүлэҕэ тигэҕин онтон ититтитигэр биэтистэр интигэр массыналааҕа эбиккин дии аха манна биэтис тигэбит уонна буоллаҕына тириини тигэбин Тирии тэрбэһин эмиэ тигээччибин. Аха, кырдьыктаҕына, аха, тигээччибин, ону ти баҕарар клиеннэр баар буоллахтарына тигээччибин. Альберт Антон, дьэ бу эр киһи, оҕо уонна дьахтар этэрбэһин тигэр туох эмит уратылаахтуу уһуохту? Дьиҥэр улахан уратыта суох, то размера эрэ буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына хайдахтаах даҕаны тыһы, хайдах да өҥнөөх тыһы, эн үчүгэй баады билэлээтэххинэ, үчүгэй баады подошвалаатахына кини быдан кырыһабайдык көстөр. Оҕо оҕо киэннэ диэн баран ба простойдук отой материаллары иилэн кэспэххэ үчүгэйдик билэлээтэххинэ красивай буолан көстөр. Онтон бу урут таба тириитинэн эрэ буолбакка, ынах, хылгы тириитинэн этэрбэстэри тиктэннэр кэтэллэр этэ дии. Төһө ылаас буолаллары уонна эн ити дьиэ кыылыттан тикпит таҥастарыҥ бааллар дуо? Тигэн көрбүтүҥ дуо? Һылгы тыһыттан тикпитим. Кини буоллаҕына туох буолар? Һылгы тыһа буоллаҕына түүтэ уһун буолар, хоп-хойуу буолар, кыһыҥҥы буоллаҕа дии. Уонна бу тириитэ, тириитэ маны халыҥ буолар. Онон илиигинэн эрэ тигэҕин. Тайах тыһын эмиэ тигэбин. Тайах тыһын эмиэ илиибинэн тигэбин. Тириитэ халыҥ буолан ол иһин. Төһө үйэлээх буолар тайах тириитэ? Тайах тириитэ Арый кытаан аҕайын буолуо дии. Сып-сылаас дииллэр, үйэлээх дииллэр оттон бу иллэрээ сыл көрдүм. Ол да 12 сыл кэппит эбит иллэрээ сыл буоллаҕына. Тайахтыттан биир дядя бу эйиэхэ тиктэрбитим, аны билигин бу оҕолорбор тиктэрэ кэллим диэбит. Үчүгэй баатык кэтэһэччирит. Хэм уонна дьэ бу этэрбэһи уһуннук кэтии бу сөпкө харайыттан улахан тутулуктаах диэн эттиҥ дии. Онуоха дьэ биир кистэлэҥ лайхаактааҕа эбиккин дии Олимпиаданы көрдөрүөххэ Лайхаакпын көрдөрүм. Бу маннык сопардар бар билэллэрэ болу пет пленка баарыт костаас оҥостобутчу. Онон аммын буллаҕын маннык эрийэбин, күскэ эрийэн бараммын бу иһигэр угаһым, ону оччо кини маны арыллан кэлэр. Холобур, били арасаабытыккатын урутугар этибитти уулаан иин. Арасаабытыкката бэйэтэ формалаах, мантыкайын буллаана бу именээн сотон быһыытын таһаатын ылан кэбиһэр. Маны иситтүөр эмиэ угаан. Оччоҕуна кыһын кэпэ бириэмэбитигэр даҕаны хайын хаас даҕаны бу пленканы туттаммыт биһиги быһыытын таһаатын хүтэрбэт буоллахпыт. Холлугутта барахпаккыт маннык уган кэһиэххит. Э уонна хайын өттүтүгэр дьоннор тымныы хиргеҥин этэрбэстерин харайаллар эбитти. Сөрүүн хирге уруктааххын, хараҥа хирге. Кини кыл ата кыл күн отугар уларыйар түһүнэ. Эп уонна дьэ Олимпиада бу иистэнэ олорон уонна сибэкки олордорун бэйэтэрэһэбилүүр бэйэтэһэбилүүр уонна дьэ бу айа тута дьэҥинэн эссе ырыа тылларын ырыа матыыбын таһаарар эбиккин дии. Номнуо эһэттэр ырыа таҕыста. Дьиҥэр иһин элбэх, ону хороҕун таһаара иликпин. Арылы кустук тылларыгар бэйэм мелодиябар иһиттэриэм барда. Ону ыллаан иһитиннэриэххэ. Ыллаан иһитиннэриэххэ чэрэ. Кыптый тыаһын ыллатан, солко саабы сыйталаан, испэр иэйиим айыллаан, кэрэ көстүү айыллар. Айар туутар дьоҕурдаах, тарбаҕыгар талааннаах, үтүө мааны далбардар, сарданалын сайдаллар. Дьэ, Олимпиадантан бу иэйиэйи хайдах кутуллан кэлэрий? Истэнэргэ даҕаны, бу ырыа айарга даҕаны биир киһи иэйиилээх буоллаҕына биирдэ дьэ бу ис сүрэҕиттэн тахсар буоллаҕа дьи. Эмискэ баай киирэр эбит. Бу үс-түөрт сыл буолла да ырыа матыыбын айбытым. Оҕуруоппар һыртахпына, массыынанан айаннаан истэхпинэ, дойдубун санаатахпына иин киирэр. Уонна буоллаана ити бу Сардаанылыы далбардар диэн ырыаны айарбар буоллаҕына түргэн баҕайы этэ. Бэйэм биир нэдиэлэни булаһан бу Сардаана фабрика юбилейа буолаары турдаҕына хоһоон айаһатаатым. Бэйэм дьэ айыам диэммин. Онтон булаана ыксааммын буллаана аралы кустукка хоруйдум. Анна Семеноваҕа хоруйдум уонна хатаан айбатым, типа хаста көмөлөһөн дуо диэммин аны хөп диэтэ тутатына. Онно же киэһэ хуруйан ытта чүй баа хоһоону. Ол хуруйан ааҕа тураммын отой матыыба хобу киирдэ миэхэ. Ону же омуннаах бай ол ол же киэһэ почти түүн диэбикэ Антон Ивановка бу суруйдум. Отой атын хиргэ хиджерэбит, ону ничего онлайн даҕаны оҥоруохпут диэтэ. Уонна ылан ыытан кэбистим. Бу юбилей буолар турдаҕына ровно фабрикам көмөлөһөн ырыам таҕыста. Онтон төрүттэр германнык иистэнэр даҕаны, ыллыыр даҕаны дьоннор бааллар этилэр дуо? Бааллар дуо? Эбэм ыллыыр диэбиттэрэ. Кытаҕастар кэпсииллэринэн эбэм ыллыыр. Кини хомойуох иһин эрдэ барахтаабыт этэ. Уонна истэнэр диэҥҥэ ийэм кыралаан истэнэр этэ. Ата кэргэним дьоно бара маастаттар. Оччоҕуна кинилэртэн эмиэ маннык кыратык ыллааҥ дьабатта кэргэниҥ дьонуттан Кинилэр сүбэлээн-амалаан туохтаатахтара дии, үөрэттэхтэрэ дии. Дьэ онтон дьэ бу ырыа даҕаны айдаххына, бу этэрбэстэргин тиктэххинэ даҕаны төһө астынаҕыный Олимпиада? Төһө үөрүү, хайдах үөрүйэхэ кэлэрий? Мин туом заказтаабыт клиеним ылан унтутун кэтэн бардаҕына үөрэбин буолааччы. Хаамай ото үөрэрим онтон кини хөпсөһөн туохтаан бардаҕына. Ото хүбэлэһэбит. Ото дьахтар киһи кэллэ, конечно, олорорун кэпсэтэн хүбэлэһэбит. Маннык гыныахха, инник гыныахха, уон билэҕин холобур билигин Кытайга Кытай ырынагар араас билэ бар дии. Олортон да ылыан сөп, эбэтэр буоллаҕына маастар да кыргыттарга хакаастыан сөп, диэммин сөбүлүүбүн, амалыыбын дии. Бу унтуу тигиттэн, оҕуруоттан, ырыаттан ураты өссө бэйэбит кэргэминэн инкубатор оҥороммут, самодельный инкубатор оҥороммут, сымыт курса таһаараммыт, бу курса блинна маннык хымыттыылар. Бу холобур маннык күөх өҥнөөхтөрү бу доминанты диэннэр. Бу маҕан өҥнөөхтөр, бу брызгаловы диэн, бу тоболох сахалыы куруссалар. Хас курсалааххытый Олимпиада? 11 курсалаахпын, биир түктээхпин. Билигин кыһыннары хымытты тураллар маннык. Оччотугар кыһыннары хайыннары хымыт бөҕөтүн биэрэ тураллар булан күн айы биэрэллэр дуу битер хайдах дуу? Күн айы биэрэллэр хэттэлии аҕыстыы хымыты ылабыт. Күн айы. Наһаа үчүгэй эбитчи. Экономия бөҕө буоллаҕа дии. Экономия уонна дьарык. Интэриэһинэй баҕайы. Бэйэн били инкубатордан таһаарар булаҥын интэриэһинэй баар. Ону быһымыттарын эссе элбэтин иһэҕиттуу эбэтэр хайдахту? Ото бэйэбитигэр хөп буолар дии саныыбын. Бэйэҕитэр иһииргитигэр? Аха, бэйэбитэр иһиибит, ону оҕолор бутуарытабыт, онньон хайаан диэбит. Бу от күөх хымыт интэриэһинэй эбитчи. Бу маннык арыы бирюзовая бар, эти арыы от күөҕэ бар, быһырдык бар. Бу булаана обычный. Онтугунан аһатаҕытый Олимпиада? Зерно смесь оҥорон биэрэбин. Так, пшено, ячмень, кукуруза уонна була комбикорм. Буһаран биэрэҕит Хуах буһарбаппыт. Бэйти сухойду кутаайхабит. Оны уулара отой курутун баар буолуохтаах ууларын. Оны билин кыһыҥҥы бириэмэҕэ били посилкалары булан опилка мелфефракси уонна буоллаҕына ити туохтар бааллар тимиҥҥэ специально били хыттаһарбатын диэннэр маннык средства бааччы короче. Ол ону хайаатахпын ылааһы биэрэр, онтукайдара уонна ол тэпсибит били бэйэлэрин аһаахтарын кытта туох уоҕурдуу балар. Ону иккис, үһүс сылыгар оҕуруоккар кутуоххуна. Этэрбэс тигиэн баҕалаах биһиги көрөөччүлэрбитигэр эдэр кыргыттарга сүбэҥ аҕыйах тылынан. Сүбэлиим этэ туохтан да куттаныман. Наада буоллаҕына билсээриҥ көмөлөһүөхпүн сөп. Олох халҕанар бара туруохтаах. Усичевай буолуохха наада. Элбэх үлэттэн тахар эппитим курдук аҕыс операцияттан оҕолору биир унту бэргэһэни оҕолор биир төбөҕө тигэр буоллахын унтуну икки атахха тигэҕин. Ол үлэтэ диэн түтэ барытын көрдөрдүм. Кылгастык эттэххэ Оннук эбитчи. Икки атахха тигэр буолаҥын дьэ үлэ бөҕөтүн көрсөр эбиккин. Сеп Олимпиада дьэ бу сыралаах үлэҥ үтүө түмүктээх буоллуҥ уонна дьэ ырыаҥ бу саха дьонун дууһатын үөрдэ көтүтэ турдун. Бүгүҥҥү биһиги биэриибиткэр кыттыбыккар махтанабыт. Дьиэ кэргэҥҥэр бары үчүгэйи баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр манан саха хатаабата суох биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр. Көрсүөххэ диэри.